Lanjut. Qala Abu Thayyib. Qala dawu sinten Abu Thayyib. Man utai sapa wong iku jalasa gelem lungguh sapa man. Ma'a sama niati asnafin sertane 8 golongan. Zadahu moko bakal nambahi ing man. Sinten Allahu Allah sama niata asya ing 8 pira-pira perkara. 8 pira-pira perkara. Jadi orang yang mau berteman dengan 8 golongan ini, maka dia akan akan mendapatkan 8 hal. Pertama, manjalasa ma'al agniya. Man utawi sapa wonge iku jalasa gelem lungguh sapa man ma'al agniya sertane wong kang sugih. Nah, ini dieling iki. Zadahu moko bakal nambahi sinten Allah ing zadahu moko bakal nambahi ing man sinten Allah hubbad dunya ing demen maring dunya waru bata lan seneng fiha ing dalem dunya. Orang yang sering berteman dengan orang kaya biasanya hatinya nanti akan menjadi orang yang cinta dunia dan senang kepada dunia. Sehingga kadang sodakoh tidak mau ia keluarkan. Sehingga sedekah dan berbagi kepada sesama dia enggan untuk melaksanakan. Krono hubud dunia. Lan seneng maring dunia. Karena sudah kadung cinta dunia dan suka terhadap dunia. Itu yang pertama. Iki kekancan karo wong sugih. Yo, ojo patek sering-sering kumpul karo wong sugih, Bos. Tapi lek gak sugih gak lancar ya, lek gak kumpulan gak duwe kanca-kanca sugih gak lancar pisan dakwah, Bos. Kumpul karo aku ae. Iya. Tapi lho, yo pokoknya batasnya iku, Bos. Batasnya iku juga di dalam kitab Nasoihul Ibad dijelaskan itu man dhahaba lighaniyin. Jadi man dhahaba lighaniyin barang siapa yang berjalan kepada orang yang kaya. Lighinahu karena kekayaannya dhahaba tulusa iman. Iya, maka 2/3 tutuk sepertiga 2/3 imannya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Batasnya itu. Hah? Apa wong? Lah iya. Ya wis pokoke dieling iku. Mangkane aku maca iki rada alon. Lah iya, gitu, Bos. Wabot toh. Batasannya itu. Jangan kita berteman dengan orang kaya karena kekayaannya. Tapi boleh kita berteman dengan orang kaya karena untuk bisa mendukung perjuangan kita terhadap agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Penak lek ngono, Bos. Iso awake dhewe kanca karo sapa wae. Itu ya. Terus yang ketiga, waman utawi sapa wonge iku jalasa gelem seneng lungguh sapa man ma'al fuqara sertane wong kang fakir. Hasola. Waduh, enak. Hasola moko bakal hasola moko hasil lahu kedue man. Lho sapa terus ning dia, Mas? Oh, Roy. Roy kon balik apa ora, Roy? Oh ya wis. Berarti pengaruh sampai mari iki ngaji. Iki ngampung wifi-ne aku ki. Man utawi sapa ngampung wifi-ne iki. Ndek cabat iki. Lek ngampung wifi wan. Ono tapi ngate balik. Iya, Pak. Ate balik jadi. Aku ngampung wifi nih. Oke, yang ketiga.
Iki bahayanya, ini perlu diperhatikan. Man utawi sapa wonge iku jalasa seneng ngancani lungguh sapa man ma'al fuqara sertane wong kang padha fakir. Hasolah moko hasil lahu lahu kedue man opo asyukru syukur maring nikmate Gusti Allah waridho lan ridho bikis matihi kelawan oleh Gusti Allah mbagi maring rizki bikis matillahi ta'ala kelawan oleh bagi rizki ne Gusti Allah subhanahu wa ta'ala bikis matillahi ta'ala kelawan oleh bagi ne Gusti Allah ta'ala iku bos manfaate kumpul karo wong fakir. Alhamdulillah awak kan kumpulane sering kumpul karo wong fakir jadi salah le awak tetep gak iso syukur. Wah potensi gede bos. Itu kata Abu Thayyib. Lanjutannya waman utawi sapa wonge karek titik waman utawi sapa wonge iku jalasa gelem ngancani lungguh sapa man seneng ngancani lungguh sapa man ma'as sultani sertane ratu zadahu moko bakal nambahi ing man sinten Allahu Allah al kiswata ing sifat atos wal kibaro lan sifat gumede. Gawat. Lek sering kumpulan kalau sering berteman dengan para penguasa Boleh Ki? mulai jadi Ki. Mulai jadi. Boleh aku? Ya. Oke. Amin. Jadi yang berikutnya adalah kalau orang suka berteman dengan para penguasa, maka Allah lek senengane lungguh atau sukanya berteman dengan para penguasa, maka Allah akan memunculkan di dalam hatinya sifat keras dan sombong. Gawat wis. Gawat. Tenang, serahkan pada saya. Nanti saya teleponkan ini dan itu. Wes, entut. Awake dhewe gak iso. Koyo ngono wis mlenting ngalor ngidul wis. Ya. Loh ini ungkapan ini, Bos. Ini ungkapan dan boleh kita lihat gitu. Lanjut, waman utawi sapa wong jalasa seneng ngancani lungguh sapa man ma'an nisa'i sertane wong wadon zadahu moko bakal nambahi ing man zadahu moko bakal zadahu nambahi ing man sinten Allahu Allah al jahla ing sifat bodoh wasyahwata lan sifat syahwat. Ngeces terus kuwi bos. Kocoane karo wong wedok wis ngiler tok sing isi gua. Leh, beda bos. Dengan seorang perempuan yang halal bagi kita, maka kita akan terjaga dari berbuat maksiat selain berbuat maksiat. Karena istri kita itu adalah penjaga kita dari keharuman perzinahan. Lek kumpul awake dhewe karo wedokan tok kecuali ngajar lo ya. Soalnya aku pengajiannya karo wong wedok kabeh soalnya iki. Susah lho kayak gini. Abot. Jadi maksudnya ya berteman koyo ngono lah. Artinya tidak ada hal-hal yang apalah istilahnya. Yo istilahnya yo wis seneng ngonconi wong-wong wedok. Maka orang yang senantiasa suka berteman dengan orang perempuan tanpa uzur syar'i atau tanpa ada alasan yang syar'i, maka Allah nanti akan menambahkan bodoh, sifat kebodohan dan syahwat. Bodoh, tadi lek bodoh didelok, Bos. Loh itu tuh aku iki sing ngomong. Iki kita kayak gitu kok. Oke. Lanjut ya.
Waman utawi sapa wonge iku jalasa seneng ngancani lungguh sapa man. Ma'asibyani sertane lari pira-pira lari cilik. Zada isdada moko dadi tambah. Isdada moko tambah minal lahwi saking dolanan. Tua-tua keladi. Orang tua kok sering berteman dengan bocah-bocah kecil, itu nanti lama-lama dia akan menjadi tua-tua keladi. Sini dolanan tok isine krana kumpule karo orang wong-wong arek-arek cilik. Positif? Iya positif lah. Ya akhirnya kayak gitu. Gampang lungguh. Kan kalau mungkin pengajian ya ora patek gelem, wis gak isin. Sing melok ngaji modele kaya awakmu ngono. Ya seperti itulah. Iki kelampine teko Gus Santi iki aku. Iki mana? Iki aku entuk kelampi teko Gus Santi iki, almarhum. Iki pengen tak eman. Iya, mesti. Oh iya Pak, mesti. Gak kira gitu. Yo maneh bapake dhewe iku ben gak ketara-ketara lah ngono. Ben gak soro-soro lah ngene lho. Jadi itu, kalau berteman dengan orang anak, sering berteman dengan anak-anak, maka dia akan suka yang namanya permainan. Suka main. Ya boleh berteman, cuman yo jangan terlalu lah. Jangan terlalu. Boleh menuruti keinginan anak, tapi jangan terlalu. Nah, lanjut ya. Waman utawi sapa wonge jalasa seneng ngancani lungguh sapa man ma'al fusaki sertane wong kang akeh agawe kefasikan. Isdada moko dadi tambah sapa man. Minal jaro ati saking gawe piloro. Ala dzunubi ing atase nglakoni dosa utawa kendhek ala dzunubi ing atase penggawe dosa wat taswi fit taubati lan nunda-nunda maring pertaubatan. Jadi orang kalau suka berteman dengan orang yang fasik, maka dia akan akan sering atau akan terjerumus kepada perbuatan dosa dan akan mudah menunda-nunda pertaubatan. Dia lupa kalau mati senantiasa mengintai. Dia lupa kalau kematian itu tidak pernah memberikan surat undangan. Maka kemungkinannya dikhawatirkan mati dalam keadaan su'ul khotimah. Jadi barang siapa yang suka berteman dengan orang yang banyak melakukan kefasikan, maka dia akan terjerumus kepada dosa, juga dia akan mudah untuk menunda pertaubatannya. Nah, kalau sudah dia mudah menunda pertaubatannya, maka dikhawatirkan matinya mati dalam keadaan yang su'ul khotimah. Lanjut. Waman utai sapa wonge iku jalasa seneng ngancani lungguh sapa man ma'as solihina sertane wong kang soleh isdada moko tambah sapa man apane rubatan demenane fit taati ing dalem ketaatan. Kalau orang senantiasa berteman dengan orang yang soleh, maka dia akan semakin bertambah keinginannya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong soleh, orang soleh yang seperti tadi itu. Orang soleh yaitu adalah orang yang bisa membersihkan dirinya dari setiap kerusakan. Yang terakhir, waman utai sapa wonge iku jalasa seneng ngancani lungguh sapa man ma'al ulama'i sertane para ulama isdada moko dadi tambah sapa man minal ilmi saking ilmu wal amali lan seneng ngamalne ilmune. Jadi
Orang yang berteman dengan orang soleh akan senantiasa mudah untuk bisa melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang berteman dengan ulama akan senantiasa bertambah ilmu dan amal solehnya. Lama-lama juga akan menjadi orang yang soleh. Jadi diambil dari dua hal ini, satu adalah hal yang akan menyebabkan gelapnya hati, dan yang kedua adalah 4 hal yang akan membuat hati kita terang benderang. Maksudnya adalah mudah menerima nasihat, mudah menerima kebenaran. Untuk masalah pertemanan, tadi sudah disebutkan ada sekitar 8 yang sebagian harus kita waspadai dan sebagian perlu untuk kita tingkatkan. Yang perlu kita untuk tingkatkan adalah banyak berteman dengan orang soleh karena akan membangkitkan ketaatan, dan banyak berteman dengan para ulama karena akan banyak memberikan kita ilmu pengetahuan dan akan mendorong kita untuk bisa mengamalkan semua yang diajarkan. Wal maqalatu rabi'ata asyarah an Hatim wallahu a'lam bis-shawab. Li Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nakhususan li muallif hadzal kitab al-Imam Nawawi Al-Bantani wali masyayikhina wali ustadina wa nafa'na bihim wa bi'ulumihim fid dharain amin wa li qada'i hajatina min hajati dunya wal akhirah sallallahu maqasidana yassarallahu umurana umurad dunya wal akhirah wa li jamil awliya fil Indonesia wa li jamil awliya fid dunya radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rijalul ghaib wali jamil aulia fil Indonesia li jamil ala fid dunia wa na khususan rijalul ghaib di Maluku Utara wa nafa'na bihim wa bi ulumihim fid dunya dunal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi farduthu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Piye enak nganggo TikTok ki?